Esi sakhiwo sethutyana sanikezelwa ngurhulumente wangaphambili ngeminyaka ye-1980. Abahlali baze bazakhela amagumbi ambalwa ukuncedisa ukuba abantwana babo bafumane imfundo. Kodwa ngoku iminyaka engamashumi-40 besebenzela kwezi zakhiwo zethutyana, ngoku ziyahohloka, abantwana kunzima ungena kuzo. Ingxaki yethu zezi prefabs sazinikwa ngo-1986 kurhulumente wokuqala. Oko sithenjiswa kusithiwa sizokwakha isikolo, aside sokhiwe. Ukuxinana kwabantwana ngaphakathi emagumbini okufundela ingxaki. Abantwana apha kunyanzeleka batshintshisane ngokuza esikolweni. Abahlali bathi bafuna imeko iguquke ngoku. Ngala sakhiwayo isikolo kwabantwana bafuna mancinana abasihlali kahle esiklasini. Abafundisintsapho bathi imeko yesi sikolo ichaphazela ukufunda nokufundisa, ngakumbi kwabenza ibanga le-10. Njengoba kulindelekile abakwa grade 12 into yobana mabeze esikolweni balale khona xa kuzobhala ii-exams oSeptember noDisemba. Xa sisazohlala la asikwazi ukuba sibakhuphe ngexesha elifanele uba sibakhupha ngalo ngenxa yokuba sibone uba kuyabanda sometimes. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni lithi ukunqongophala kwemali kuvimba ngumngeni omkhulu. Isithethi sesebe ephondweni uMalibongwe Mtima uthi nangona kunjalo kwesi isikolo isebe lazama ukuzisa izakhiwo zethutyana, kodwa abazali bathi unotshe abanophinde bamkele ezinye izakhiwo zethutyana phezu kwezi sezihlale iminyaka. Ndinkululeko Nyembizo, iindaba ze-SABC, eMbizana.